chyeju hpe yawng dum ga, grai chyeju kaba sai. Shawng nnan e yawng hpe ngwi pyaw ai shani rai u ga, ngu shakram dat ai. Ya na zawn, anhte ni ten n law ai rai timung, yawng du shang lu na, sa wa ai majaw, yawng hpe grai chyeju dum ga ai. Ndai zawn hkawhkang jaw ai Karai Kasang hpe mung grai chyeju dum ga ai. Anhte America buga de du sa ai Wunpawng mungdan shanglawt asuya na ta kasa ni yawng hpe mung, anhte America na Wunpawng myu sha ni yawng hkum lai hkap tau la ga ai, ngu tsun mayu ai. Shawng nnan hpawng hpe hpaw hpang wa na matu, hpawng hpaw akyu hpyi hpyi ya na matu, Kachin American Association kaw na ningmu madu kaba rai nga ai Sara Sum Hka Seng Nan hpe saw shaga dat nngai. Hpan wa ningsang, chye wa ningchyang, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe hpan da ai shani kaw nna, dai ni du hkra anhte hpe tsawra let, bausin makawp maga nga ai asak hkrung ai Karai Kasang anhte Wa e, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang ngu nna, Jinghpaw Wunpawng mungdan hpe shalawt nna, anhte a mungdu asuya ni masat da ai hte maren, dai ni mali zinghka wunli wundan pru ai nhtoi kaja hta, mungkan ting hpe daw jau nga ai, mungkan ting hpe woi awn nga ai, America mungdan Washington DC kaw e, anhte Wunpawng mungdan asuya dat kasa ni hte, dat kasa ni hpe woi awn nga ai tau dap awn daju, jau bu kaba rai nga ai, du kaba Sumlut Gun Maw hte, nang Madu san da hkrum ai asuya dat kasa ni hpe, anhte America mung ting kaw shanu nga ai amyu sha ni ndai zawn e na sa du sa zup let, nang Madu hpe n htum n hka tawn let, du kaba ni a matsun maroi ga ni hpe hkam la na matu anhte hpe ahkying aten jaw ai chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, dai ni America mungdan kaw hpaw ninghtan da ai Kachin American Association hte rau rai na magam bungli hpe gun hpai nga ai Kachin Alliance, nang Madu shatsam da sai hte maren, ndai zawn e na woi awn let, dai ni anhte a amyu, anhte a asuya, ningbaw ningla ni hpe hkap tau hkalum la ai lamang hta, anhte hpe mungga jaw na du kaba n-gup n-gau hpe mung nang Madu hpaw ya rit. Anhte langai hte langai mung du kaba tsun ai mungga hte maren hkan nang hkan shatup let, anhte a amyu mungdan rin nga lu na hta sha n-ga, ndai mungdan kaw du nga ai anhte amyu sha ni rau sha myit hkrum kahkyin gumdin let, lahkrip ra ra hte, matut nna nang Madu a mungdan a matu, anhte Wunpawng mungdan a matu, matut nna magam gun hpai lu ai ni langai hte langai shabyin shatai ya mi ga, ndai hpawng garai n hpang shi yang, anhte hpe hkye hkrang la ai lam jaw let, awng madang dip shangun lu ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta gang let akyu hpyi ap nawng ga ai, asak Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte gaw ya ndai America kaw na ya chye lu ai ram gaw, state 17, yawng htum state 17 kaw na hte Canada kaw na hpunau ni ndai zawn e sa du nna, ndai kaw, dai ni na nhtoi hta sa du shang lawm ai lam hpe mung chye lu ai. Shawng nnan e, kun na, anhte a dai ni na manam kaba ni rai nga ai, du kaba hte dat kasa hpung ni yawng hkra hpe shawng shachyen mayu ai. Shawng nnan kun na, Wunpawng mungdan shanglawt asuya a tau dap awn daju rai nga ai, du kaba Sumlut Gun Maw rai nga ai. Rai nna, maigan kyit hkai lit hkam rai nga ai, du kaba Kawlu La-awng hpe shachyen ra ai. Rai nna, dahpawn magan lit hkam rai nga ai, du kaba Shan Lum hpe mung shachyen ra mayu ai. Rai nna, anhte Shalom Foundation a director mung rai nga ai, technical team a malawng mung rai nga ai, Sarama Lahtaw Jan Nan hpe mung shachyen ra mayu ai. Chyeju kaba sai. Ya aten hta anhte America kaw shanu nga ai Wunpawng amyu sha ni hku na, dai ni du sa ai Wunpawng mungdan shanglawt asuya dat kasa ni hpe hkungga jaw ai hku na makun lit hpe, hkap tau la ai hkungga jaw ai hku na makun lit galaw na hku re. Makun lit hpe woi awn let galaw ya na ni gaw, Nebraska kaw na Salang Dingring Zau Lai, Texas kaw na Salang Lahtaw Zau Yin, Florida kaw na Salang Bawm Wang Ja Dan Li hte, Pennsylvania kaw na Sara Num Lasap Hkawm Nyoi ni re. Nambat langai hku na gaw, ngai hku na tsun mayu ai gaw, dai ni, anhte Wunpawng sha ni yawng a hpung malai tai ai, dai du kaba Gun Maw, du kaba Gun U La Awng, du kaba Shan Lum, ndai dum hpe, ndai si shat dit ngu ai, ndai hpe ni shagrau na re, ndai si shat dit hte seng na mung tsun mayu ai. Ndai gaw anhte na moi, Jinghpaw Wunpawng sha ni na, ningna pra ai kaw na anhte a htunghking rai mali ai. Madai chyalu, chyu lu nna, htunghking kumla hte hkra re anhte a kaji kawoi ni a grai hkrat ai re. Ndai gaw, Chyum laika hta nan rawng ai re ai majaw gaw, ya anhte ndai Amerika mungdan ting hku na ndai si shat, ndai hpe gaw, ndai mayu dam a ahkan lang ai si shat n-gun hte n bung ai, ndai si shat n-gun gaw anhte a du kaba ni hpe anhte hkalum ai si shat n-gun, shagrau ai si shat n-gun, shakawn ai si shat n-gun rai mali ai. Dai re ai majaw, ndai si shat n-gun hpe du kaba ni hpe, anhte hku na mung e grai tsawra myit kaba hte anhte shagrau ai laika ai, ngu hpe tsun mayu let, ndai si shat n-gun hpe ap ya na re law. Dai ni na zawn, ngwi pyaw ai, nhtoi kaja ai mali rawt ai shani hta e, anhte America wa du nga ai, shara shagu, state shagu hkan na chyam bra nga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng a gawng malai kaw na, ya anhte Mawba Sat e, anhte kabu gara hkap kau la ai, anhte a ningbaw ningla ni rai nga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng a i, kanu kawa tai ya nga ai, ningbaw ningla tai ya nga ai, anhte a du ai bawnu nyan atsam, ahkying aten, yawng hpe i shang ga, ndai asak hpe lu hkra ap nawng na anhte hpe, anhte a shawng lam hpe, anhte a awng dawng ahkaw ahkang hpe lu na matu, shanhte lu ai atsawm yawng rau shangut nna, anhte hpe jaw lu lam hpe woi taw nga ai. Shanglawt i, anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan shanglawt asuya a ningbaw ningla ni mung rai nga ai. Grau na anhte hte ya anhte KIO ginjaw dan kasa ni kaw na sa wa ai, du kaba Gun Maw, du kaba Shan Lum, du kaba La Awng hte anhte technical team ni ndai simsa lam anhte hte seng na galaw nga ai, sarama jan na yawng hpe mung anhte kaw na grai chyeju dum ai hku na tsun mayu hku re. Shat lit ndai lam gaw pyi kabu gara hkap kau la hku jang n ga i, anhte a shawng lam hpe woi awn marit i, nanhte hpe anhte kamhpa saga ai, nanhte shut yang mung, anhte yaw shut na i, nanhte jaw de woi gawm yang mung, anhte yaw kanawn na rai ga ai, ngu dai re majaw, dai ni ndai wa du sa ai, anhte a du kaba ni yawng hpe anhte gaw grai chyeju dum ai sha n ga i, shat lit hpe yawng gaw kaji na re, rai timung, anhte a cross dum na, ndai kamhpa ai myit gaw n dang tsun hkra kaba ai, ngu shawng lam ya de, matut na woi sa wa na matu, jaw ya ai shat lit, lit ap ai shat lit mung rai nga ga ai, ngu. Rai nna, ning rai na, ahkaw ahkang lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe n dang tsun ga chyeju shakawn ai, hta jang n ga, Karai Kasang ai kaw na, anhte hpe i, ahkying aten jaw na, anhte rau hkrum shaga na matu, ning rai lajang ya ai, du kaba ni hpe mung, chyeju dum ai, ndai gaw lit la na, galaw ya nga ai, anhte a myu sha ningbaw ni yawng, ningbaw ningla ni yawng hpe mung, chyeju dum ai lam, tsun let ndai, anhte lit ap ai i, anhte a gawng malai tai ya ningbaw ningla ni rai ga ai, ngu hpe anhte hkap la ga ai, lit ap ga ai ngu hpe shanhte hpe mung tsun na, anhte ap ai hku na, sat yu law, grai chyeju kaba sai. ndai si shat lit gaw, anhte ndai ram man re America mungdan ngu ai mungkan hta hkrit dik ai mungdan kaw na shagrau ai, ndai si shat lit ndai sha ai kaw na gaw nanhte myit hpyi rawng man ga, kabye ai shagu mung n kadaw u ga, masha hpyen wai ngu ai shagu ga mung nanhte ginhka chye man ga, na maga, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit dai shagu mung e, mungdan shagu mung nanhte pru shang shang re ai hte mung e, nanhte ndai ya America hte shang lu ai zawn, nanhte shagrau dat ai ndai nhpung ning shat sha nan nanhte, na maga magrau gang ai, chyen na nan htam gade mung grau ai, du kaba ni rai myit ga law. Aten hta mung anhte ni bai hkrum chyum lu nna, nang Kawa Karai Kasang a hpung shingkang chyeju hpe grau na shakawn kungdawn hkam na, dai lu na chyeju nna jaw shaman ya rit ga. Dai anhte hpe chye hkrang la matu, Yesu Hkristu du a mying tsang ga hta akyu ara hpyi nawng hkam la ga ai, htani htana hpan madu Karai Kasang Wa e. Amen. Anhte yawng nga ntsa e, tutnawng htan na rau anga nga yawn mi ga law. Amen. Amen.